Negosiante lokál iha munisípiu Ataúro deside para fa'an foos iha merkadu lokál, tanba folin foos kontinua sa'e. Negosiante João Gonçalo hateten, nia parte deside para fa'an foos ba komunidade sira, durante ne'e la iha rendimentu tanba foos folin kontinua sa'e no povu ki'ik labele sosa. Kona-ba foos, foos ne'e ha'u mós durante ne'e só para. Mas tanba agora ne'e foos folin karun be. Ita atu fa'an mós ita labele hetan lucro tanba transporte, ita ne'e transporte ne'e dala tolu, dala haat, ita fatin ne'ebé mak ita hodi fa'an ba. Foos folin karun, ami povu, ami ema sira baibain hanesan ne'e, sosa foos mós dada iis, tanba nia la hanesan folin ida be tinan kotuk liubá ne'e. Tanba ami ema ki'ik ne'e, buat hotu-hotu ami sosa labele, mas maka foos ne'e, pelumenus nia bele responde ba ita uma laran hotu. Ha'u para de'it tanba haree ba presu merkadu ne'e sa'e aas liu. Rezidente suku Makili, Jacinta Neno, Raimundo Soares no Alzira de Deus hateten, hanesan povu ki'ik labele atu sosa foos, tanba folin foos kontinua sa'e iha merkadu. 25 kilo ne'e fa'an 17, 30 kilo ne'e fa'an 25. Foos iha Makili ne'e, iha ne'e sosa foos karun liu, iha 30 kilo, hetan iha 25 dolar, Makili. Agora osan iha mak foin sosa, kuandu osan la iha maka ne'e ona karun liu ona ne'e. Ne'ebé, ho foos karun hanesan ne'e ami tuur de'it mós ami toba ladún. Jornalista RTTL observa, folin foos iha merkadu lokál munisípiu Ataúro mak hanesan foos kilograma 30 ho folin dolar 24 to'o 25, foos kilograma 25 ho folin dolar amerikanu 18 to'o 19. Husi Ataúro, Miguel de Jesus ba RTTL.